أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو، أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما، وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم، إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن. وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ. والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа лекха волчу АллахӀа ша Делах кхоьруш болу лайш буьйцучу хенахь боху: الذين يقولون, уьш бу хьуна и Делах кхоьруш берш, хӀунда аьлча лекха цу хьалха долу аятехь элира: قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا. Ша дуьненан хӀуманаш дийцина ваьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа эхартахь долу. Ша дийций, ша шу, ас, ахь ала цаьрга, Мухьаммад, ас шуна дийций, ас дуьненан хӀуманашшал дикагӀа дерг дийций ша шуьга аьлча, للذين اتقوا, Делах кхоьруш болчарна, عند ربهم, церан АллахӀ волчохь ду хьуна, جنات تجري من تحتها الأنهار, ялсаманийн бошмаш ю хьуна царна, шайн бухахь лелаш хи татолаш долуш, элира кхо, وأزواج مطهرة ورضوان, حور عين, мехкарий хир бу церан, АллахӀ царна реза хир ду, والله بصير بالعباد, аьлла аят дийцира АллахӀа, шен лайш, лелош вай гуш ву аьлла. ТӀаккха хӀинца дуьйцуш бу, юха а церан сифаташ дуьйцуш бу АллахӀ Ӏазза ва Джалла и. Делах кхоьруш болчеран сифаташ, хӀун сифаташ ду, хӀун сифаташ хуьлу хьо Делах кхоьруш? ХӀун хила деза хьоьгахь? Делах кхерар вай хӀун ду элира? Дала де бохург дар, цо Ӏадит бохург Ӏадитар. АллахӀаний цуьнан Ӏазапан юкъахь хьайна пардо хӀоттар, Дала де бохург дарца, цо ма де бохург Ӏаддитарца элира вай. ТӀаккха церан сифаташ, Делах кхоьруш болчу лайшин сифаташ, хӀинца оцу аятехь дуьйцу. الذين يقولون, шаьш олуш, шайн доӀанашкахь цара олуш хилларш бу хьуна уьш: ربنا, хӀай тхан Дела, إننا آمنا, оха ийман диллина хьуна хьоьга, ахь ваийтина волу пайхамар, цул хьалха бахкийтина болу пайхамарш шига, маликашех тешаш ду хьуна тхо, къематдийнах тешаш ду хьуна тхо, къадарех тешаш ду хьуна, арканул ийман, ялх и ду-кх уьш, шайгара цара тешаш берш бу уьш. Оха массарна ийман диллина хьуна. فاغفر لنا ذنوبنا, тхан къиношна гечдехьа, وقنا عذاب النار, цӀера Ӏазапех кӀелхьара дахахьа тхо. Бохуш доӀанаш деш болу, и доӀанаш дар церан сифатех, сифат ду хьуна Делах кхоьруш болу лайшин сифатех. ТӀаккха кхин муха ду церан хьал аьлча, الصابرين, собаре бу уьш. АллахӀна Ӏибадат дечу хенахь собаре бу уьш. АллахӀна Ӏеса ца хила а собаре бу уьш. Шайна тӀе халонаш тӀехӀоьттинчу хенахь собаре хуьлу уьш. Массо а хӀуманна тӀехь собар деш бу хьуна уьш. ШолгӀа сифат, кхин хӀун сифат ду церан? والصادقين, даггарлераш бу уьш, шаьш ийман дилларехь, шайн Ӏибадат тӀехь, шаьш олуш дерг хуьлийла иза, шаьш деш долу Ӏамал хуьлийла, массо а оцу хӀуманашкахь даггарлераш бу уьш, моттаргӀанаш дац цаьргахь, мунафикъ сифаташ дац цаьргахь. والقانتين, АллахӀна муьтӀахь бу-кх уьш. АллахӀна кхоччуш муьтӀахь бу уьш. Шайн Дала де бохург дар тӀехь. والقانتين. والمنفقين, иштта Делан гӀуллакхехь шайн даьхни дӀахьажош бу уьш. Закат дерг дӀа а ло цара, сагӀа дерг ло цара. Къайлахь, гуша Делан гӀуллакхехь шайн даьхни дӀахьажадеш а бу уьш. والمستغفرين بالأسحار. Ӏуьйкъана самабовлий, АллахӀе шайн къиношна гечдар а доьху цара. Церан сифаташ: والمستغفرين بالأسحار. Цундела цхьаболу Ӏилманхой хӀун деш хилла? Ша тахӀажжуд дина ваьллачул тӀаьхьа азан далийта, сухьур хан юкъе, марха лоцу хан юкъе. Оцу хенахь хьалхо оцу аятан кӀел ша вахийта, салафаша доӀанаш деш хилла: أستغفر الله، أستغفر الله، والمستغفرين بالأسحار аьлла, хьахийна болу дела, сухьур хенахь, ламаз далла йолу цхьа кӀезиг хан юкъе. Оцу хенахь АллахӀе шайн къиношна гечдар доьхуш хилла цара: أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله олуш. ТӀаккха АллахӀа боху: شهد الله أنه لا إله إلا هو. АллахӀа тоьшалла дина, ша тоьшалла деш ву АллахӀ, шен Ӏибадат дан хьакъ долуш ша бен ца хиларца. هو، إلا هو. Шен Ӏибадат хьакъ дерг ша бен вац аьлла тоьшалла до цо. والملائكة, иштта маликаша до и тоьшалла. وأوتو العلم, Ӏилма долчу Ӏеламнаха до и тоьшалла. قائما بالقسط, кхин хӀун до цара тоьшалла? Оцу АллахӀа, цуьнан маликаша, оцу Ӏилма долу наха, АллахӀ цхьаъ хилар тӀехь, тавхьидангахь тоьшалла до цара АллахӀ цхьаъ хилар. Кхин мича тӀехь до цара тоьшалла? قائما بالقسط, нийсо латтош и АллахӀ хиларца цу тӀехь тоьшалла до цара. Нийсо латтош ву, нийсо дӀахӀоттош ву, массо а хӀуманна тӀехь нийсо еш АллахӀ хиларца, эцу тӀехь тоьшалла до цара. ТӀаккха кху тӀехь АллахӀа шен тоьшалла, царна маликашийн тоьшалла хӀоттийна боху, Ӏеламнахий тоьшалла хӀоттийна боху. Уггар деза долу хӀуманна тӀе тешнабина цо уьш. ХӀун ву иза? ХӀун ду иза? Тавхьид, АллахӀ цхьаъ вар. АллахӀ цхьаьна Ӏибадат дар. Делах цхьаьнех кхерар. АллахӀ цхьаьнех тӀетовжар. Деле цхьаьнех доӀа дехар. Цуьнан дикане, вонне сатесна хилар. Цундела шен тоьшаллица оцу тавхьидан уггар чӀогӀа тоьшалла, хьан тӀехь тоьшалла дича дезаниг хӀун ду? Тавхьид ду-кх. Иштта нийсо. Нийсо еш ша хиларий, тавхьидангахь ша цхьаъ хиларий, оцу хӀуманна цу тешнабехкина Ӏеламнаха а, маликаша а. Церан шен тоьшалла санна, церан тоьшалла йисте далийна боху Ӏеламнаха. لا إله إلا هو. И АллахӀ цхьаъ ву-кх. Бакъонца хьакъ долуш Ӏибадат халкъо деш верг иза ву-кх. Кхечара Ӏибадаташ дийр ду царна, но бакъ долуш, хьакъ долуш хӀума дийр дац. Ал-Ӏазиз, ницкъ берг ву-кх, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш, лиънарг деш верг, далуш верг. Ал-Хьаким, массо а хьикмате верг, массо а хӀума шен-шен метта дуьллуш верг ву-кх иза. Шен шарӀангахь, ша цхьа хӀума де олуш, цхьа хӀума ма де олуш, массо а хӀума шен хьикматехь ду цунна ша дерг. إن الدين عند الله الإسلام, боху АллахӀа. Баккъала АллахӀ реза волу дин, и реза хилла цо шен лайшна, лайшна цо дина долу дин хӀа, цаьрга делла долу дин, цара леладе аьлла долу. Иза ислам дин ду хьуна иза. Ислам дин хӀун ду, и бохург ду? Ма хаьттича. Цунах ислам дин бохург хӀун ду аьлча, Ӏеламнаха хӀун аьлла? الاستسلام، الانقياد لله وحده بالطاعة аьлла. Хьо муьтӀахь хиларехь, оцу АллахӀана цхьаьний хьо муьтӀахь хиларехь, цунна, цу АллахӀана муьтӀахь хиларехь, оцу АллахӀ цхьаьний хьо муьтӀахь хилар, цо де бохург дарехь. Массо а хӀуманна тӀехь муьтӀахь хила везаш верг иза АллахӀ ма вуй. والاستسلام له بالعبودية. Ӏибадат дарехь кхоччуш хьо АллахӀана муьтӀахь хилар бохург ду-кх иза. И ду ислам дин. Юха кхин хӀун бохург ду? واتباع الرسل فيما بعثهم الله به في كل حين. Массо а Дала бахкийна болу пайхамаршна хьо царна тӀаьхьавацар, иза ду-кх ислам дин. АллахӀ реза волу, шен реза хилла цо шен лайшна делла долу дин, иза леладе аьлла доссийна долу дин, иза ислам дин ду. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب, и ахӀлул китаба, жуьгтий, жӀар дин тӀехь берш, уьш церан хилпало ца хилла хьуна, церан вовшах ца кхетамаш, къийсабаларш хилла дац хьуна, إلا من بعد ما جاءهم العلم, шайга Ӏилма кхаьччул тӀаьхьа бен. Нийсо шайна йовзинчул тӀаьхьа бен, пайхамарш бахкийтинчул тӀаьхьа бен, жайнаш охьадиссинчул тӀаьхьа бен. ХӀунда хилла церан кхетам, церан къовсам, بغيا بينهم, шайна юкъахь хьагӀ бахьана долуш, вовшах ца безар бахьана долуш. Нийсо езаш балахьарий, царна нийсо йолуш яра хьуна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела бехказло царна яц. АхӀлул китаба кхиберш пайхамар веанчул тӀаьхьа кхин цхьа дин къобал хир долуш дац. ХӀунда аьлча, إن الدين عند الله الإسلام боху АллахӀ. АллахӀ реза волу дин ислам бен дац хьуна. ومن يكفر بآيات الله. АллахӀан аяташ, царна керстанал деш берш, уьш къобал деш боцурш, Дала оцу аяташна муьтӀахь хуьлуш боцурш, царна бекхам муха хир бу аьлча, فإن الله سريع الحساب, баккъалла АллахӀ хьесап дарна тӀехь сиха ву хьуна. Дуьнен чохь собар ду цара, кхана царна хьесап дечу хенахь, къематдийнахь, массарна цхьа буьйса хьесап дан ницкъ кхочуш ву АллахӀ. فإن حاجوك, хьоьца уьш къийсалахь, и ахӀлул китаб хьоьца къийсалахь, тавхьидах лаьцна. Ахь царна довзийтинчул тӀаьхьа, ахь царна нийсо йовзийтинчул тӀаьхьа, тавхьид ахь царна довзийтинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хьоьга уьш къийсалуш буй, шайчунна тӀе бовлуш бац уьш, нийсо езаш луш бац уьш. فإن حاجوك فقل, ахь ала цаьрга: أسلمت وجهي لله. Аса юьхь цхьа АллахӀан кара дӀаелла-кх. И бохург ду. Сайн дин ша дерг а оцу АллахӀ цхьаьна дина-кх ас. Со цунна цхьаьна ширк деш вац. Ас Ӏибадат тӀехь АллахӀана ширк дийр дац. ومن اتبعني, иштта суна тӀаьхьаберзанаш а бу уьш цара, АллахӀ цхьаьна ширк, накъост веш бац уьш, ширк деш бац уьш. Шайн ша долу Ӏибадат массо а хӀума оцу АллахӀана цхьаьна дӀаделла ду тхо. Цунна бен Ӏибадат ца до, алахь цаьрга боху. ТӀаккха: وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين. ДӀаала, оцу ахӀлул китабиг дӀаала, жуьгтишка, жӀаргӀойшка. والأميين, иштта мушрик нах. Ӏарбой мушрик, Ӏарбой боцурш, кхидӀа болу ширк деш болчаьрга. أأسلمتم, аьлла, дӀаала цаьрга. Аша, أأسلمتم, аша нагахь санна, аша ислам дина, аша ислам дин тӀеэцний аша, тӀеоьций аша, дӀаала цаьрга. И бохург ду. فإن أسلموا فقد اهتدوا. Аша ислам дин тӀеэцний, тӀелаьцний аша? فإن أسلموا فقد اهتدوا. Нагахь санна аша ислам дин тӀелацахь, ислам дин чу шу дахкахь, шу нисделла хир ду шуна, шу нислур ду шуна, нийса болу некъа тӀехь дӀагӀур ду шу. وإن تولوا, нагахь санна букъ тохахь, аша ислам тӀе ца лацахь, فإنما عليك البلاغ. Суна тӀехь шуьга дӀакхачийта бен дац, и дӀаала цаьрга. Со шуьга дӀакхачийта цхьаьна ваьлла, шу нуьцкъала дин чу даьхка, суна тӀехь дац-кх. АллахӀ карахь хӀуманаш ду. والله بصير بالعباد. АллахӀ шен лайшех лаьцнарг АллахӀана ша дерг гуш ду, цхьа а къилла гӀур долуш дац цунах. إن الذين يكفرون بآيات الله. И АллахӀан аяташ царна керстанал деш берш. Уьш къобал деш боцурш аяташ бохург ду, билгал долу аяташ дац АллахӀ цхьаъ хилар. Аятул кавния ва шаръия олу цо, малх, бутт, дей, буьйса, ша аяташ ма ду уьш хьагуш долу. Стигал, кхоллар, массо а хӀума. Иштта шарӀан долу аяташ, Къуръан, суннат. Иштта цунна, уьш къобал деш боцурш, царна керстанал деш боцучаьрга, иштта берш, ويقتلون النبيين, шаьш бахкийтина болчу пайхамарш бойуш берш, بغير حق, цхьа хьакъ доцуш, харцонца. ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس, нийсонан тӀехь, нийсонан тӀедовла, нийса дерг де бохуш болу, нийсо тӀелаца, нийсоне кхойкхуш болу нах, уьш а бойуш берш, царна хӀун ду хаьий, فبشرهم بعذاب أليم. Ахьа лазаме долу Ӏазап царна, цаьрга кхаъ баккхахь боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة. Уьш бу хьуна уьш, церан Ӏамалш дуьненахь, эхартахь хьакхна дӀаяхана, дӀайийр йолуш ю хьуна, цхьа а Ӏамал къобал хир йолуш яц хьуна цара, ислам дин уьш тӀелаьцна мел боцу. وما لهم من ناصرين, къематдийнахь АллахӀ Ӏазапехь уьш кӀелхьарваккха царна цхьа гӀоьнча хир вац хьуна. Лекха волчу АллахӀа оха шен Къуръанах кхетам лойла вайна, кхунах кхеттачул тӀаьхьа, нийсо йовзинчул тӀаьхьа. Кху тӀехь сов ца дойла вай, дӀа а ма дерзадойла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа деш хилла: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك бохуш, хӀай дегнаш тайс, кечдеш верг сан дог хьайн дин тӀехь латтаде бохуш. Ӏайшас, радияллаху Ӏанха, хаьттинчу хенахь, аьллачу хенахь, хьо массо а къиношна гечдина вац? Ӏайша доӀа хӀунда до аьлча, أفلا أكون عبدا شكورا аьлла цо, оццул Дала дика сайн дина хилча, цунна шукар деш лай хир вацара соьх тӀаккха аьлла. Вукху аятехь боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: لئن شكرتم لأزيدنكم. Ша шуна делла ниӀматашна шукар дахь, ас и ниӀматаш кхин а даьххина сов дохур ма ду шу. ولئن كفرتم, амма шукар ца дахь, إن عذابي لشديد, сан Ӏазап шога ду шуна аьлла. Цундела АллахӀа вайна и уггар доккха шукар вай АллахӀана дан дезарг цо вайна ийман. Ийман далар, вай ислам бусалба кхоьллан, бусалба вай кхоллар, керста нах, жуьгтий, жӀар дин тӀехь болу нах санна, керста болуш хила йиш йолуш ма дара вай. АллахӀа вай къинхетам бина вай ислам дин чу дахкийтина, бусалба долуш кхоьллина, цул тӀаьхьа вайн нийсо йовзийтина, тавхьид йовзийтина, ширк довзийтина, вай лардариг. Цул тӀаьхьа вай АллахӀа делла ниӀматаш шукар ца дахь, вай тӀаьхье ирча хир ю. Лекха волчу АллахӀа шена делла ниӀматаш шукар дан, ийман, собар лойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.